Dobrze, jeśli pozwolicie, to ja chciałbym się podzielić też pewnymi myślami, które krążą, czy tak, które mam w moim sercu, ale chciałbym, żebyśmy przeczytali w tym celu przynajmniej jeden urywek z Pisma Świętego. I to, czym chciałbym dzisiaj w takim trochę telekspresowym skrócie się podzielić, wierzę, że to ma duże znaczenie dla każdego z nas, dla nas ludzi wierzących, szczególnie dla nas jako ludzi wierzących. Otwórzmy Księgę Izajasza, 6 rozdział, to jest strona 755 w Biblii Brytyjskiej. Chciałbym przeczytać od wersetu 1 do 8. Księga Izajasza, 6 rozdział, od wersetu 1, strona 755. W roku śmierci króla Uzjasza widziałem Pana siedzącego na tronie wysokim i wyniosłym, a kraj jego szaty wypełniał świątynię. Jego orszak stanowiły serafy, z których każdy miał po 6 skrzydeł. 2 zakrywał swoją twarz, 2 zakrywał swoje nogi i na 2 latał. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Pełna jest wszystka ziemia chwały Jego. I zatrzęsły się progi w posadach od tego potężnego głosu, a przybytek napełnił się dymem. I rzekłem: biada mi, zginąłem, bo jestem człowiekiem nieczystych warg i mieszkam pośród ludu nieczystych warg, gdyż moje oczy widziały Króla, Pana zastępów. Wtedy przyleciał do mnie jeden z serafów, mając w ręku rozżarzony węgielek, który szczypcami wziął z ołtarza i dotknął moich ust i rzekł: oto dotknęło to Twoich warg i usunięta jest Twoja wina, a Twój grzech odpuszczony. Potem usłyszałem głos Pana, który rzekł: kogo poślę? Kto tam pójdzie? Wtedy odpowiedziałem: oto jestem, poślij mnie. Pomódlmy się. Drogi Panie, dziękujemy Tobie za Twoją świętość, za Twoją doskonałość, za Twoją wyśmienitość, czystość, za Twoją niewinność, za Twoją wolność, Panie. Dziękujemy Ci, Panie. Czujemy się, Panie, tak bardzo uprzywilejowani tym, że Ty zechciałeś, Panie, że Ty szukasz nas, że Ty zechciałeś nas znaleźć, Panie, i że Twoje serce jest tak blisko każdego z nas. Dziękujemy Tobie, Panie, również za Twój charakter, za to, jaki jesteś. Panie, modlimy się, abyś objawiał nam siebie, nam. Modlimy się, Panie, o to w Twoim imieniu. Amen. Amen. To, czym chciałem się dzisiaj podzielić, trochę, jak to się mówi, takimi pojedynczymi rzeczami, ale w temacie właśnie Bożej, w temacie w ogóle świętości. I myślałem o tym, przede wszystkim o tym, jaki jest Bóg, który jest święty, który jest czysty, który jest doskonały. Myślałem też o tym, że żyjemy w świecie, który jest nazywany przez Boga złym światem. Jest nazywany niegodziwym miejscem. I pojawiamy się my, chrześcijanie, powołani właśnie przez tego świętego Boga do tego, aby żyć w tym miejscu, w tym świecie. I w Biblii, w Słowie Bożym
w niejednym, w bardzo wielu miejscach Bóg mówi o tym właśnie, o swojej świętości, o swojej doskonałości, o swojej czystości, o swojej dobroci. Czytaliśmy tutaj właśnie to, co Izajasz zobaczył swoimi naturalnymi oczami. To, co zobaczył, było tak wielkie, było tak wyniosłe, było tak czyste i też wspaniałe, że kiedy pomyślał o tym, kim on jest, kiedy pomyślał o tym, że jest grzesznym człowiekiem, mówi tutaj, że jest człowiekiem nieczystych warg. Myślę, że Izajasz był człowiekiem, który zdawał sobie sprawę z tego, że to, co mówił, nie zawsze było błogosławieństwem. Zdawał sobie sprawę również z tego, że mieszka pośród ludzi, którzy mówimy często różne, właśnie nie zawsze dobre rzeczy. I kiedy Izajasz zobaczył właśnie tego Boga, od razu pomyślał o tym, że czeka go śmierć, że mówi, biada mi. Pewnie myślał o tym, pewnie widział to, że nie jest w stanie się ukryć ani uciec przed Bogiem. I widział też to, jak bardzo sam jest słaby, pełen poczucia winy. Później w 7 wersecie czytamy o tym, że jego wina jest usunięta. Czyli on musiał też mieć w swoim życiu poczucie winy. Poczucie tego, że jest brudny, tego, że jego serce jest nieczyste, jest brudne. Ciekawe jest to, że właśnie Izajasz miał taką wizję, że Bóg objawił mu siebie. Bóg, który w Starym Testamencie nazywa nie tylko siebie świętym Bogiem, ale też wiele rzeczy związanych z Bogiem i ze świątynią są też nazywane rzeczami świętymi. Są różne miejsca, ziemia na przykład w Starym Testamencie, w drugiej Księdze Mojżeszowej 3:5 znajdujemy ziemię, która jest nazywana ziemią świętą. Prawdopodobnie dlatego, że Bóg zdecydował, że Jego obecność tam będzie. Świątynia w drugiej Księdze Mojżeszowej 28-29 i w drugiej Księdze Kronik 35:5 jest nazywana też miejscem świętym. Było to miejsce, gdzie przebywała Boża obecność, Boża chwała. Również w Starym Testamencie ofiary, które były składane w drugiej Księdze Mojżeszowej 29-33 są nazywane ofiarami świętymi. Olej do namaszczania, który był przygotowywany, był nazywany olejem świętym. Była też uświęcona czy poświęcona woda, przybory, przyrządy były takie, które były święte. Sabat, którego przestrzegali Żydzi, jest święty, ponieważ to był dzień, który należał do Pana. W drugiej Księdze Mojżeszowej 20, od wersetów 8 do 11. I o czym mówiła właśnie świętość w Starym Testamencie? Przede wszystkim tutaj przejawiają się dwa aspekty. Jedna to jest to, że pewna rzecz, osoba, miejsce nie jest właśnie czymś powszednim, czymś powszechnym.
A druga rzecz to jest to, że właśnie ta rzecz, to miejsce było przeznaczone do służby dla Pana. I tak było w Starym Testamencie. Wiele było właśnie tych świętych, jak to mówi, rzeczy, które należały do Pana, które były związane z Bogiem i ze służbą. Ciekawe jest to, że w Nowym Testamencie, kiedy pojawia się nowe przymierze, to trochę się zmienia, ponieważ pewne zewnętrzne objawy już nie mają tak wielkiego znaczenia, to co się robi na zewnątrz, ale pojawia się, tak jak na przykład w Ewangelii Mateusza, Pan Jezus zwraca uwagę już, kiedy mówi o sercu człowieka, zwraca uwagę na to, że to zewnętrzne nie ma tak wielkiego znaczenia może, ale jak ważne jest właśnie serce człowieka, myśli człowieka, pragnienia człowieka. I oczywiście w Nowym Testamencie pojawia się słowo święty. Słowo na przykład święty Bóg już pojawia się bardzo rzadko. W zasadzie tylko jeżeli w Nowym Testamencie pojawia się cytat ze Starego Przymierza. Natomiast bardzo często słowo święty odnosi się do Ducha Świętego, do osoby, do jednej właśnie z trzech osób Bożych. I to jest na przykład w Ewangelii Mateusza 1,18, w Dziejach Apostolskich 1,2, w liście do Rzymian 5,5. Kiedy jest użyte słowo święty, jest mowa o Duchu Świętym. Chrystus, również nasz Pan, nazywany jest w niejednym miejscu jako ktoś, kto jest święty, kto jest czysty, kto jest doskonały. W Ewangelii na przykład Marka 1,24 jest nazwany świętym Bożym. Świętym, który przychodzi od Boga. W Dziejach Apostolskich 3,14 Jezus jest nazwany świętym i sprawiedliwym. A w Dziejach Apostolskich 4,30 świętym Synem Jezusem. W Nowym Testamencie to słowo święty ma nowe, nie wiem czy nowe, czy może właśnie inne znaczenie, ale pojawia się właśnie w niejednym miejscu i ma też wpływ na nasze życie, czy świętość jest czymś, co dotyczy każdego z nas. W Ewangelii, jeszcze wracając do Nowego Testamentu, na przykład miasto Jeruzalem w Ewangelii Mateusza 4,5 jest nazwane miastem świętym. Stare Przymierze w Ewangelii Łukasza 1,72 jest nazwane świętym przymierzem. W liście do Rzymian 1,2 Pismo Święte, Biblia, nazywana jest Pismem Świętym. Prawo w liście do Rzymian 7,12 jest nazwane świętym. A Góra Przemienienia w drugim liście Piotra 1,18 jest przez apostoła Piotra nazwana właśnie świętą górą. I czy kwestia właśnie świętości ma znaczenie jakieś w naszym życiu? Myślę, że ma bardzo takie praktyczne. Ma podwójne znaczenie. Przede wszystkim takie, że
my zaprosiliśmy Boga, świętego Boga, do naszych serc, do naszego życia. I dlatego nasze życie, nasze serca bardzo często już nie pozostają takie, jak były kiedyś. W pierwszym liście do Koryntian 3,16 i 6,19 jest powiedziane, że Duch Święty zamieszkuje serce człowieka wierzącego. Serce osoby, która narodziła się na nowo. I tak naprawdę my jako chrześcijanie jesteśmy nazywani ludźmi świętymi. W liście do Hebrajczyków 10:10, 10:14 jest powiedziane o tym, że Bóg poprzez jedną ofiarę uczynił na zawsze doskonałymi tych, którzy są uświęceni. I jaki to ma wpływ na nasze życie? Czy coś z tego wynika, że Bóg, właśnie, że święty Bóg zamieszkuje serca nas, ludzi, którzy którzy nie jesteśmy jeszcze doskonali, którzy nie jesteśmy jeszcze właśnie tacy jak Bóg. Ciekawe jest, jeszcze wracając w księdze Izajasza, w tym 6 rozdziale, kiedy widzimy właśnie świętego Boga, grzesznego człowieka, widzimy, że Bóg nie zajmuje się, jak gdyby, co jest sercem Bożym w tym całym urywku. O czym myśli Bóg? Czy Bóg myślał o tym, no tak, ja mam plan dla tego narodu, dla tych ludzi, ale jacy to są ludzie? Bóg wybrał sobie ten naród. Bóg wybrał sobie Izraela i wiedział dokładnie, już na samym początku w księdze Izajasza, też Bóg wiedział, jacy są ludzie. Bóg objawia i mówi to też im, że po prostu od stóp do głów są źli, że nie ma nic na nich zdrowego, że nasza natura, że Izrael nie ma rozeznania, nic nie rozumie, o co Bogu chodzi, opuszczają Boga, odwracają się od Niego. Nie ma, w Izraelitach nie było, można powiedzieć, że Bóg trochę się z jednej strony żali, ale z drugiej strony tak naprawdę objawia właśnie, jacy Izraelici byli. Więc, ale właśnie, czy to jest istotne? Czy to jest ważne? No na pewno to jest ważne dla świętego Boga, ponieważ On nie może przebywać z ludźmi, którzy są grzeszni. Pismo Święte mówi, że Bóg nawet jest tak czysty, że nie może patrzeć na zło. Albo może nie chce, może Jego charakter mu nie pozwala. Ale w księdze Izajasza, w 6 rozdziale, czytamy o tym, że w Bożym sercu nie jest ważne to właśnie jacy my jako ludzie jesteśmy. Dla Niego ważne jest to, że On ma plan dla ludzi. On ma przesłanie dla ludzi. On ma powołanie dla ludzi. I Izajasz usłyszał ten głos. Izajasz pewnie się rozglądał, czy ten głos to do niego, czy może do kogoś innego. Ale kiedy zobaczył, że tylko on jest w Bożej obecności, powiedział odważnie: Panie, jeśli chcesz, poślij mnie. Ja tam pójdę. Ja zrobię to, co chcesz, aby się działo. I później w księdze Izajasza czytamy, że to nie była bardzo słodka i prosta służba, to do czego Izajasz został powołany. Ale
Niemniej to nie zmienia faktu, że Bóg ma plan, że Bóg ma nie tylko plan, ale ma rozwiązanie właśnie zarówno naszej grzeszności, jak i tych naszych często niedoskonałych myśli. Dlatego właśnie Bożym rozwiązaniem, widać z tego, że to jest jedyne rozwiązanie, jest to, kiedy my pozwalamy Jemu żyć i działać w naszych sercach. Kiedy tak naprawdę to nie my naszymi myślami próbujemy wykalkulować, co Bóg chce, jaki jest Jego plan, ale to my potrzebujemy przyjmować Jego myśli. Potrzebujemy przyjmować Jego serce, zrozumienie Jego serca i Jego natury. W pierwszym liście Piotra 2:9 czytamy o tym, że Bóg czyni nas świętym narodem. A w liście do Kolosan 3:12 apostoł Paweł pisze o tym, że jesteśmy wybranymi przez Boga, świętymi i ukochanymi przez Niego. Myślę, że nie ma nic wspanialszego niż właśnie poznawanie Boga, niż szukanie Go, niż szukanie Jego dróg, szukanie Jego woli, bo wierzę, że do tego właśnie każdy z nas, ludzi, został stworzony. Każdy z nas jest cenny w oczach Bożych i każdy z nas, dla każdego z nas Bóg ma szczególny plan i wspaniałe życie. Wspaniałe życie. I możemy pomyśleć tutaj o tym życiu na ziemi, ale też jeszcze to nie jest cała historia, bo Bóg mówi też o życiu wiecznym. O tym, że nasze życie na ziemi tutaj to jest może kilkadziesiąt lat, a pytanie jest jeszcze o całą wieczność. I to jest dobra wiadomość, to jest dobra nowina, że Bóg przygotowuje dla nas wspaniałe rzeczy, nie tylko dla nas, wspaniałe rzeczy, ale to, czego potrzebujemy, to, co jest potrzebne dla Boga, to On potrzebuje nas jako swoich naczyń. On potrzebuje nas jako ludzi, które można, jako naczynia, które może użyć. Bóg może użyć każdego z nas i chce używać każdego z nas. Wow. Myślę, że jest to coś cennego, że Bóg ma to wieczne życie dla nas, ale też ma dla każdego innego człowieka. I potrzebuje do tego celu, chce używać nas, chce budować nas, chce wypełniać nas. Wow, tak wspaniałego Boga mamy. I myślałem o tym, że właśnie w naszym życiu, kiedy my jesteśmy tymi kruchymi naczyniami, które bardzo często łatwo się tłuką, bardzo często łatwo się siniaczą, bardzo często upadają. Potrzebujemy też chronić się właśnie od złych rzeczy, które są wokół nas. Żeby to życie, które mamy, żeby ono się nie rozlało. Żeby ten skarb, który jest w nas jako w cennych naczyniach, się nie zniszczył. Żeby ten tego cennego ducha, który mieszka w nas, żeby on mógł działać przez nas. To jest wspaniała rzecz i wspaniałe jest to, że on działa w nas, że możemy właśnie Boga szukać, że możemy mieć taki cel w życiu, że możemy o to się prosić Pana Boga, bo myślę, że sami z siebie nie jesteśmy w stanie nic zrobić.
Jezus powiedział, że bez Niego nie jesteśmy w stanie nic zrobić. A On może zrobić wszystko, co tylko chce. Więc wspaniale jest, myślę, że jest to najwspanialsza rzecz, jaką możemy robić w życiu. Właśnie szukać Boga, szukać Jego czystości, Jego planu i też strzec się od złych rzeczy, które mogą nas niszczyć w naszym życiu. A my możemy się koncentrować na Słowie Bożym, uczyć się tego Słowa, dzielić się tym Słowem, które jest niesamowitym takim pokarmem, bardzo często nadzieją, dla wielu ludzi jedyną siłą, którą możemy ich wesprzeć. Bardzo często ludzie w tym świecie są tak wyjałowieni, wysuszeni, że każda odrobinka właśnie Bożego Słowa, nadziei jest tak cenna i jest tak czymś, co ci ludzie tak bardzo czego pragną, czego potrzebują. Także dzięki Bogu, że On też nie zabiera nas po zbawieniu od razu do nieba, ale że ma plan na nasze życie, że ma dla nas powołanie i że ma właśnie plan też dla tego miasta, dla tego kraju, dla całego świata. Także za chwilę będziemy się modlić, też możemy pomyśleć właśnie o jakichś potrzebach, o tym, co chcemy powierzyć naszemu wiernemu Stwórcy, o co możemy Go prosić, co możemy Mu powierzyć i reszta to On powiedział, że On wszystkiego dokona. On to wszystko, Jego wola się będzie pełnić. Amen? Amen. Pomódlmy się. Drogi Panie, dziękujemy Tobie za ten dzisiejszy wieczór, za to, że jesteś z nami, że kochasz nas. Dziękujemy, Panie, za to, że myślisz o nas każdego dnia, że Ty szukasz, Panie, człowieka, który chciałby przyjąć łaskę od Ciebie, Panie. Dziękujemy Ci, że jesteś tak wspaniałym, cudownym Bogiem. Panie, modlimy się, abyś pomógł nam zawsze o tym pamiętać, że Ty czekasz na nas, że myślisz o nas, że nas chcesz wspierać, budować, prowadzić. Dziękujemy, Panie, za to, że jesteś dobrym pasterzem, że jesteś najlepszym nauczycielem. Dziękujemy też, Panie, że poniosłeś nasze grzechy na krzyż. Dziękujemy, Panie, że spłaciłeś nasze długi. Panie, dziękujemy Ci za to, że możemy żyć bez poczucia winy, Panie. I możemy z radością, w wolnych sercach, Panie, Ciebie wywyższać i uwielbiać. Modlimy się, Panie, o resztę tego nabożeństwa. Też prowadź nas w modlitwach. Prosimy Cię o to w Twoim imieniu. Amen.